Mama, aku mau es krim. Apa, A? Enggak ya, kan kamu lagi pilek, lagi batuk. Enggak. Mama, aku mau ini. Apa lagi sih, A? Enggak, batuk. Mama, kalau enggak yang ini aja deh. Astagfirullahaladzim, enggak, A. Mau marah ya? Oh, udah deh masakin. Aku ini aja. Kita bener nih anaknya mau lemparin apa ya? Nih, kamu mau makan juga enggak? Batuk. Ayo.